Hallo und herzlich willkommen zurück zu Stories, die Pfade des Schicksals. Das letzte Mal sind wir nochmal durch den Rette Pino Pfad gegangen, um diesmal das Auge eines verlorenen Gottes zu finden. Gucken, was mich hier erwartet. The transcendent emperor had wrapped an armature around the eye of a god. Reynardo had already let that armature slip away to save Lapino's life. But even its core, the eye torn from a god, surely they could fashion a great weapon from that. The core of the Sky Ripper? Lapino's excited. That's an actual thing that we could just go and get. You've been busy. He sure had. Reynardo told him all the things he'd been up to. Soon they got to talking about old times, about wages they'd won and lost, and scrapes they'd barely got out of. It was good to be back with his friend. Reynardo grinned. He had a very good feeling about this. Hoffen wir es doch mal, dass hier etwas besser läuft. Ich traue dem Hasen nämlich nicht. Nicht mehr seit dem allerersten Mal. It's beautiful here, thought Reynardo. It was nice to be back with his old war buddy. All right. Lapino was a traitor. But still, it was good company. Hallo Lapino. Hier sieht's immer schön aus. Endlich ein neues Gebiet, Leute. Und das ist ein verdammt schönes Gebiet. Was ich doch mal anmerken muss. Das ist wunderschön. Wir haben zwar fast schon alles, was man aufwerten kann und so, aber... Naja. Ich weiß gar nicht, wo ich hier zuerst lang gehen soll. Ich gehe mal diesen Weg. Zenobia. Now that he knew she still loved him, he wanted to go back to her. But that hadn't worked out, had it? Maybe it was time to find the core of the Sky Ripper. Yep. Alle Versuche, die gute Zenobia auf unsere Seite zu bringen, sind kläglich gescheitert. Zu meinem Bedauern. Darum... ich kann da nicht unterspringen. Gehen wir da runter. Darum werden wir jetzt einfach mal eine andere Richtung einschlagen. Und zwar den Kristall zu finden. Ich meine, ich bin ein echter Krieger geworden. Ich glaube nicht, dass mich irgendwas aufhalten kann. Aber wir werden das noch sehen. Es gibt immer ein erstes Mal. Oder ein 15. Mal. So, hier haben wir eine Kiste. Yay, und ich muss jetzt gar keine Kisten mehr aufmachen. Ich brauche die nicht mehr. There was something sour in the air. Like the earth had ruptured over something that had been fermenting for a very long time. Ooh, Reynardo loved to improve his gear. Ja. Irgendwas ist hier. Vielleicht neue Gegner. Vielleicht finden wir endlich mal einen Bosskampf, wenn es hier Bosskämpfe gibt. Bin ich mir noch nicht so sicher. Bam. Autsch. Ja. Machen wir jetzt den Turbo rein. Nice. Fast Level Up. Das ist so gut. Wrong. All over. He could feel an almost palpable sickness in the air. And if the land could have tumors, they would look like these monstrous crystals. The forest was quieter than it had been. There were insects, but few birds, if you didn't count the ravens. Reynardo smelled sick animals and dying ones, but no healthy ones. I'm getting a bad feeling about this. Reynardo thought. Maybe Lapino was right. Maybe he should have kidnapped Zenobia instead of coming here. Nein, wir wissen ja schon, das würde nicht funktionieren, Zenobia zu entführen. Alle Pfade, Zenobia zu retten, führen leider ins Verderben. Das ist so schade, dass wir sie nicht retten können oder was sagt, entführen und auf unsere Seite bringen können, ohne dass irgendwas Schlimmes passiert. Aber wenigstens können wir den Kern an uns bringen. As he held the radiant icosahedron,
Reynardo felt queasy, like dozens of tiny worms were nibbling his insides. It wasn't healthy to be so close to the eye of a god. How could he use it? He could take it to the observatory. The scientists there could tell him how to harness its ancient power. But honestly, Reynardo ached to get away from it. He brought the core back with him to the Farfarer. But honestly, Reynardo ached to be rid of it. Tell you what, said Lupino. I'll take it to the observatory. You attack the Imperial outpost. The Imperial outpost was a vital communications node. Taking it could shatter the Empire's ability to coordinate. And it would be full of secret plans and maps and maybe even rebel prisoners. It was a good target for a hero like Reynardo. But what if this was a ruse so that Lupino could get the core into the hands of the Empire? Was Reynardo ready to take that risk? Maybe it was better if he brought the core to the scientists himself. Ja, aber dieser Kern versprüht Krankheiten ohne Ende. Lesen wir erstmal. Nein, der Kern war zu wichtig, um ihn Lupino anzuvertrauen. Der Kern des Skyrippers, selbst ohne das Gehäuse, musste es einen Weg geben, seine Kraft zu nutzen. Die Wissenschaftler auf dem Nexus wüssten sicher, wie das zu schaffen war. Konnte sich Reynardo wirklich darauf verlassen, dass Lupino ihn zur Inselwarte bringen würde? Nein, es war einfach zu riskant. Er würde den Kern selbst bringen müssen, selbst wenn ihn dies seiner unguten Aura aussetzen würde. Oder? Hauptsache, ich werde dieses gruselige Gefühl los. Selbst ohne das Gehäuse, wenn er sich darauf verlassen könnte, dass Lupino ihm den Kern beschaffen konnte, dann würde Reynardo stattdessen einen imperialen Außenposten angreifen und wertvolle Informationen für die Rebellen erhalten. So konnte er außerdem der ungesunden Aura des Kerns fernbleiben. Man sieht schon im Hintergrund, blau ist immer etwas besser, aber... Lupino was a touchy rabbit. Reynardo knew that. You're brave, I know, Reynardo said. But this is what I was hired to do. Oh, well, at least let me run ahead and warn them you're coming. Reynardo wondered if Lupino was up to no good. What if the rabbit warned the Empire instead? Oh, but Lupino wouldn't betray him like that. Not again. Before it'd been a fluke, right? They finished the trip to the Nexus in silence. He would offer Lupino a chance to betray him, or not to. His old friend deserved another chance to prove true. All right, Reynardo said. Go. Oh, Reynardo, du bist viel zu leichtgläubig. Du weißt doch, dass er ein Verräter ist. Oh, es passiert jetzt schon wieder. Die Wissenschaftler werden alle sterben und Reynardo stirbt auch. Aber so läuft das nun mal. Der richtige Weg offenbart sich erst am Schluss. Wachstumsschmerzen. Lupino vanish on the horizon. He could feel nausea building. He felt ill. Would his knees really be aching this much? But how could he have handed the core off to Lupino? That was a recipe for disaster. That could come in handy in a pinch. Oh, ich sehe schon, wir verlieren Leben, Leute. Das ist nicht gut, das ist ganz und gar nicht gut. Der Kern macht mich krank. Ich muss so schnell wie möglich an mein Ziel kommen. Und zwar ganz schnell. Keine Zeit verlieren. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Aufschließen. Wir spielen hier mit der Zeit, Leute. Aua. Ah, das ist nicht gut. Ah, nein. Hört auf, mich zu verprügeln. Ah, zum Glück habe ich diese Waffe. Zum Glück gibt sie mir Leben dazu. Schnipp. Ah, falscher Weg. Reynardo felt worse. All his joints were aching now. He'd been through beatings that felt better than this. So the core had a kind of poison that could harm you without even touching you. That's new. Well, it had power.
The rebellion needed something with power. And how was this any worse than a sword wound? Well, a death by sword was sudden and fair. This was just squalid. A piecemeal death, like old age. Yeah. Wow. The sword felt even colder. Ja, komm schon, Reynardo, guck es nicht so lange an. Du hast keine Zeit dafür. So. Oh, Junge. Oh, ich sehe mein Leben schwinden. Ich bin des Todes geweiht. Oh. How far exactly did these things travel? Das ist eine gute Frage. Ich werde es wahrscheinlich nie herausfinden. Autsch, da wurde ich getroffen. Nein! Puh. Oh. Das reicht nicht. Die heilende Klinge. Puh. Okay, ein bisschen Heilung wird da doch drin sein. This one contained nothing but Nein. unmatched gloves. And something more useful. Das ist nicht gut. Ich brauche Energie. Ah, ich bin da. Gut. Ah, wir werden bestimmt jetzt an dem Gift sterben oder so. The observatory was a burning hulk. Dead scientists everywhere. Reynardo found the mad rabbit cowering under a desk. The ravens, they must have known we were coming, said Lupino. How did you... Well, see, I was doing a card trick with my lucky deck, and I kind of bobbled the cards, so I went under the desk to gather them up, and boom! I guess we'll have to take the car straight to the secret base. Reynardo wasn't sure he believed that, but Lupino was talking so fast. It always seemed to make sense. The secret rebel base. Yes. They had engineers there. But wait. Calaveras, the sage in the mountains. Maybe he would know what to do with the naked core. Zum weisen Einsiedler oder Geheimstützpunkt? Alle Wissenschaftler auf dem Nexus waren tot. Und mit ihrem Tod starb auch jede Hoffnung, den Kern in eine Superwaffe umzuwandeln. Aber einen Wissenschaftler gab es noch. Calaveras war der Skyripper-Experte. Aber hatte er auch die nötige Ausrüstung darum in den Bergen? Oder? Reynardo konnte den Kern zum Rebellenstützpunkt bringen. Die Ingenieure dort könnten vielleicht noch etwas ausrichten. Und zwar bevor er dem Gift des Kerns erlag. Das ist immer schlecht, das geht immer kaputt, sobald der Hase da ankommt. Dann gehen wir mal zum Weisen. The core was killing him. He needed help. The sage, Calaveras, had given him the maps to find the armature and the core. If anyone knew the true name of the Transcendent Emperor, if anyone knew how to assemble the Sky Ripper, Calaveras did. If anyone could heal Reynardo and render the core safe, at least to its bearer, surely it was he. Das hört sich doch gut an. Vielleicht überlebt der arme Reynardo dann. Aber bis dahin muss ich mich beeilen. The base of the mountain was the only safe place for a landing. He would have to continue on foot, muscles aching. Calaveras was a scholar, not a doctor. Could he really save Reynardo from the poison radiating from the lost god's eye he was so recklessly carrying?
Heilung. Bam. Oh, this was not a fun way to die. Even if he survived. No one would write ballads about the fox whose knees ached forever, would they? Not unless he paid for it. He hated paying for publicity. Geh ab in den Abgrund. Dämlicher Vogel. Reynardo wondered if it wasn't cheaper to build bridges and stairs. Das würde ich auch denken. Aber die wollen nur, dass wir das denken. Aua, nein, nein. Oh, diese verdammten Vögel. Warum kann ich sie jetzt nicht mehr predikten? Warum kann ich ihre Angriffe nicht mehr zurückwerfen? Ich bin zu langsam. Checkpoint. Ah gut, hier ist der Checkpoint. Ja. Ich muss mehr auf meine Umgebung achten. Gut, ab nach oben. It was chilling walking through the living mountains. Ja. There was always noise up ahead. Insects, birds, the croak and flutter of ravens arranging ambushes. But close by, there was only the breeze and the trickle of melting snow. As if every living thing was holding its breath for his poisonous bird into the Warum sehe ich die nicht mehr angreifen? Oh, ich kenne sie einfach nicht mehr. Muss ich besser konzentrieren. Ja. Immer weiter. Nicht nachlassen. Ich brauche wieder mein schnelles Schwert. Bam. So. Oh, Erze. Wer braucht denn schon Erze? Ups, falsches Schwert. So. Da könnte Heilung drin sein. Ich muss es öffnen. Oder auch nicht. Energie ist auch nicht schlecht. So. Uah. Ninja Cutter. Da lang. Oh, Leben. Leben ist gesund. Ist so gut, Leute. Energie, okay. Ups, falsches Schwert. Und da habe ich Energie verbraucht. Aber das ist in Ordnung. Sometimes Reynardo really hated inanimate objects. Ja, wenn sie nicht animiert sind, dann ist es so hässlich. Ich kann ihn das schon verstehen. Nice. Ja. Es geht hier um Leben und Tod. Muss mich beeilen. Time was running out for the rebellion. They might already be fighting the Imperial fleet. Everything hinged on Calaveras' ability to turn an exiled god's eye into something deadly. Ja, dann wollen wir doch mal hoffen, dass es auch stimmt. Interagieren. Ich hab's geschafft. Splendid, croaked Calaveras. Where's the armature? Right, I was kind of hoping you wouldn't need it. No, I don't. It's just a professional interest. We've got much better prismatics than the old TE ever did. So Calaveras was an arcane engineer. He fussed at the core all day. He wrapped it with silver chains, and in front of it, he placed a huge, round ruby, so that it looked like a monstrous, floating eye. So, what is it? Yeah, I call it the Oculum. It's my very first death ray. And it won't poison me? Oh, no, it's completely safe now. Anything I should watch out for? Yeah, try to avoid pointing at any mirrors.
As he loaded the oculum onto the Farfarer, Reynardo was a little concerned about Calaveras. People who were utterly sure of themselves, he had found, were either experts or horribly wrong. Or both. But Reynardo only needed to fire the oculum once. He only needed to destroy one ship. The Emperor's ship. And the war was over. Reynardo plunged into the Imperial fleet. He felt the oculum humming. He no longer felt sick. This was gonna be fun. Or at least, it was going to be over. Hoffen wir mal, dass da alles gut geht. Hoffen wir es einfach mal. Aber ich weiß schon, am Ende wird alles wieder kaputt gehen. Ich hab das Auge. You could sense its arcane energies yearning to escape the sage's wrappings. But it wasn't eating him alive. So that was a plus. He felt good about himself. He'd saved a friend, he'd helped the rebels, he'd relied on himself, but he'd listened to others. He felt like the right sort of hero. Wise, yet decisive. Calaveras had been so sure it would work. Maybe he could fire it just a few times. No. Only when he absolutely needed to. Ja, es kann gar nichts schief gehen. Das Auge ist cool. Das hilft mir in den Kämpfen. Endlich habe ich eine super Waffe dabei. So ein kleiner Begleiter und ich laufe auch normal in dieser Stelle. Das ist auch gut. Kann ich mich eigentlich mal wieder heilen. Bam. Feuerschwert. Bam. Die hatten wir schon eigentlich mal ausgerüstet, diese Schwerter. Gutes Auge. Really needed a roof. Ja, eindeutig. Gott. Sauge. Es bratet meine Gegner regelrecht nieder. Reynardo's arm was getting tired. The core was no longer eating at him, but he still felt weak. His stamina was shot. But he had the oculum. When the ravens swarmed him, it would sometimes fire its death ray. It seemed to be warming up too, firing more and more often. Maybe he should let it cool off. Yeah, he decided to stop using it entirely. What else could you hook? Naja, ich mag das Auge. Es feuert so schön auf meine Gegner. Bam. Okay, er wollte es nicht anders. Bam. Super Speed. Ha. Was habt ihr davon, wenn ihr mich angreift? So. Und schon wieder sind wir auf dieser Karte und schon wieder machen wir dasselbe wie immer. Wir versuchen auf das Großschiff zu kommen und es zu zerstören. Aber diesmal geht's andere Richtung wieder lang. Alles klar, auf dieser Seite waren wir schon lange nicht mehr. Ja, sonst waren wir immer da unten. Jetzt sind wir hier oben. Bam. Aua. Okay. Autsch. Oh Mann, ich sehe nicht mehr, wann sie angreifen. Warum übersehe ich das immer? Bam. Runter mit dir, Rabe. So, ein bisschen Leben auffrischen.
Hey, das ist der König. Odd. The oculum was still hot to the touch. He almost thought it was getting even hotter. Well, that was ridiculous, of course. Anyway, he'd only to fire it one more time, and then he could chuck the whole contraption into the abyss. And the Emperor's ship was now in range. Reynardo squinted. He could make out the line of ravens protecting the ship. Zenobia in front, conjuring. And on the deck, yes, that was His Imperial Majesty, pacing in his golden armor. Reynardo lined up his shot and fired. Caught in the beam, the ship burst into flames. The ravens and Zenobia exploded. The Emperor too exploded. Reynardo waited for the beam to stop, but it only got brighter, and the oculum hotter. Frantic, Reynardo pulled the oculum towards the abyss. The ruby burst into flames. The shiny metal casing glowed, then melted. That was good. Now the core could cool off, right? Reynardo ran. The blast incinerated him instantly, along with both fleets. The shockwave could be felt across all Erda. That winter, with neither empire nor rebels to rule them, the islands slid into banditry. And so began the Second Age of Darkness. He should go back to some of the choices he'd faced before. Maybe there were new paths that had opened up, like those doors he was opening up all over the map that took him to new treasures and around his enemies. But he'd learned another true thing. The core was powerful, but dangerous if used improperly. Oh. Neue Story abgeschlossen. Geschichte 18. Der Fuchs, dessen Knie schmerzen. Ein Held, der Ausgewogenheit sucht, der weise doch wichtige Entscheidungen trifft. 5 Wasser ersetzen. Oh, wir haben eine neue Wahrheit. Neue Wahrheit enthüllt. Der Sky-Reaper-Kern ist instabil. Stufe 4 erklärt und freigeschalten. Nice. So. Bald haben wir... Uns fehlt noch eine Wahrheit. Alles klar. Aber ich würde sagen, das machen wir beim nächsten Mal. Geht's weiter. Bis dahin. Ciao.